Le hasard va t'expliquer la figure que je vais t'expliquer aujourd'hui, le bird. Moi c'est Émilie, prof de pole dance depuis plus de 10 ans. Je vais te donner les clés pour réussir ton bird en toute sécurité. Positionne ton viva, que tu dois bien maîtriser avant. Pour le bird, tu places le tendon d'Achille de la jambe du bas sur le pied de ta jambe enserrée et tu bascules doucement ton bassin vers l'avant pour trouver ton point d'équilibre. Si tu le sens, tu lâches tes mains. Privilégie toujours d'apprendre ces figures dans un studio de pole avec un encadrement sécurisé. Et si tu es près de Bordeaux, tu viens chez Émilie Dance nous rencontrer, on sera ravis de t'accueillir. On t'attend pour t'initier en toute sécurité.